Vihāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhaṃ sabbabhayā sabbarogā parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. សូមកាលណាទាំងឡាយចម្រើននូវព្រះបរិត្តជ័យមង្គល ដើម្បីការពារបញ្ចៀសនូវវិបត្តិ គឺសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយពួង ដើម្បីបានសម្រេចនូវសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង បីយ៉ាងសុខយ៉ាងភ័យ និងរត់មកឲ្យមានបាត់បង់ត អនុមោទនា សូមរតនាគណៈលោកម្ចាស់គ្រប់អង្គ ដើម្បីបានស្វាធ្យាយនូវព្រះបរិត្តសូត្រ នៅក្នុងវេលានាថ្ងៃនេះ ដែលយើងប្រារព្ធនៅកម្មវិធីទេសនាមហាវេស្សន្តរជាតក ហើយចម្រើនពរពេលល្ងាចនេះ នឹងទេសមួយកាន់នៅព្រះមាលី ហើយរហូតដល់វេលាព្រឹកព្រៀងទៅ យើងចាប់ផ្ដើមពីកាន់មួយរហូតដល់អានិសង្ស ហើយឆ្នាំនេះ ហើយថែមមួយកាន់ទៀត ព្រះជាលីអភិសេក ហើយឆ្នាំនេះលោកប្រើអាត្មាអានដល់បីកាន់នោះ លោកអ្នកប្រើទេ មិនចង់ខ្លួនឯងទេ គ្រូសូត្រលោកប្រើ អញ្ចឹងបីកាន់ ហើយអត់ទាន់បានអានអីបន្តិចទេ អត់ទាន់បានមើល តាមពិតចង់បង្រៀនលោកចាស់ឲ្យចេះអាន ឲ្យមានពេលវេលាសមរម្យ ដល់ពេលរៀនបិទញុចដែរ អាត្មាភាពនេះទៅមកពីភ្នំពេញមិញណា ទៅប្រជុំ 3 ថ្ងៃ ជាមួយមេគុណ មេគុណលោករត់មកមុន ទៅបាន មកព្រឹកលោកមក លោកមានភារៈនៅវត្តទៅ ក៏មកមុនទៅ ហើយអាត្មាហ្នឹងក៏ដល់ចប់ដល់ថ្ងៃនេះ 3 ថ្ងៃ ប្រជុំអនុសង្វច្ចរមហាសង្ឃ ចំនួន 3 ថ្ងៃ ហើយបន្ទាប់ពី 3 ថ្ងៃហ្នឹងទៅ ស្អែកទាំងស្អែកនេះរៀបចំប្រជុំក្នុងខេត្តជើងទៀត ហើយដល់ 25 26 ហ្នឹងទៅភ្នំពេញម្ដងទៀត ទៅញឹកដែរណាញោម ប៉ុន្តែអត់សងគេ ហ្នឹងហើយ អធ្យាស្រ័យញាតិញោម កណាលោកម្ចាស់ ហើយអរគុណលោកម្ចាស់គ្រប់អង្គបានចាត់ចែងរៀបចំនៅពុទ្ធាសនៈ ក៏ដូចជាធម្មាសនៈ សម្រាប់ចាត់ចែងនៃការទេសនាមហាវេស្សន្តរជាតកនៅក្នុងវេលាថ្ងៃនេះនិងថ្ងៃស្អែក ហើយក៏សូមអនុមោទនាចំពោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ ដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានបូជានៅគ្រឿងរំដាប់បូជាចំពោះមហាវេស្សន្តរជាតក ដែលមានផលានុផលជាដើមដែលបូជាចំពោះព្រះរតនត្រ័យ ណា បូជាចំពោះព្រះពុទ្ធហើយ បូជាចំពោះព្រះធម៌ ទៅដល់កិច្ចនៃការបូជាព្រះធម៌ចប់សព្វគ្រប់ ផលានុផលទាំងអស់នេះ បូជាចំពោះព្រះសង្ឃម្ដង អញ្ចឹងយើងបានទាំងបីរតនៈនៅក្នុងការបូជា រហូតទៅលោកនឹងចាត់ចែងប្រគេនចំពោះព្រះសង្ឃឲ្យលោកទទួលឆាន់នៅផលានុផលទាំងអស់នេះ ចឹងសូមញាតិញោមទាំងអស់គ្នាតាំងចិត្តដើម្បីបានស្ដាប់នៅព្រះសង្ឃចម្រើននៅព្រះបរិត្តសូត្រដើម្បីជាពុទ្ធជ័យមង្គលគ្រប់ៗគ្នា សូមអនុមោទនា Ete bhummiye cāyantu paniyakiya tathantā santike yaṃ munivaravacanaṃ suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo Dhammassavanakālo bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvaṃ sāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe sañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Ca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave vinassantu asesato. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā vane anāthapiṇḍikassa ārāme atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ ekamantaṃ aṭṭhāsa. Ekamantaṃ vatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāse. Bahu devā manussā ca maṅgalaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā niyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Pañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ kulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Cariyā ca ñātikānañca saṅgaho kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca anivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khanti ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Katvāna sabbuddhamapārājitasaṅghaṃ gacchanti tanti maṅgalamuttamanti. Paṇidhānato paṭṭhāya tathā ramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhaseyyaṃ Padiyānicariyaṃ bodhipallaṅke mēravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme āvajjitvā Vesāliyā tesu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca visaṃ satubbīkasambhūtaṃ tividhābhayaṃ khippamantaradhāpesi paraṃ bhaṇāmahe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ te hontu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhāsanaṃ yamhi ceva supati sutto ca pāpaṃ evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ ujū ca suvacū ca succo ca sumuhutto ca mānī santussako ca subharo ca appakicco bhiyyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ṭhāti tassā vā thāvarā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye. Ca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ ca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho vihāraṃ idhamāhu. Tiṭṭhañca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ punaretīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito. Janā khantimetā adhiṭṭhānā vuḍḍhiṃ setvānikaccumā bhave bhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhanaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhakiccaṃ visodhetvā paraṃ bhaṇāmahe. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yandunnimittaṃ avamaṅgalaṃ pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhe dhamme saṅghe ānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo. Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbe paratimayya jitāya sattā averā hontu sabbe paratimayya anujitā averā sukhī hontu sabbe dakkhiṇāya jitāya sattā sukhī hontu sabbe dakkhiṇāya anujitā averā sukhī hontu sabbe pacchimāya jitā hontu sabbe pacchimāya anujitāya sattā sukhī hontu sabbe heṭṭhimāya sattā averā sukhī hontu sabbe uttarāya anujitā sukhī hontu sabbe heṭṭhimāya jitāya sattā uparimāya jitāya sattā averā sukhī hontu sabbe sattā hontu sukhitā hontu niddukkhā hontu averā hontu anīghā hontu dīghāyukā hontu arogā te samijjhantu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā pattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino.